Prezidente Komisaun Funsaun Públika hateten sei ko'a saláriu ba funsionáriu sira ne'ebé viola oras servisu. Prezidente Komisaun Funsaun Públika Agostinho Letêncio de Deus hateten, funsionáriu sira ne'ebé mak la kumpre oras servisu sei ko'a sira-nia saláriu, maibé líder Komisaun Funsaun Públika ne'e la fó númeru serteza kona-ba funsionáriu hira mak ko'a ona sira-nia saláriu. Agostinho Letêncio informa asuntu ne'e bainhira jornalista GMN konfirma kona-ba inspesaun husi ekipa konjunta ne'ebé kompostu husi KAK, PDHJ, Inspesaun Jerál do Estadu, no Komisaun Funsaun Públika ne'ebé identifika funsionáriu barak mak viola oras servisu. Funsionáriu públiku hotu-hotu ne'e ezije atu servisu 8 horas por dia. Se loroloron maka nia falta oras ida-idak, ou fila sedu katak falta oras ida ka oras rua, kuandu soma hamutuk ba semana nia laran nia bele falta ona loron ida. Entaun husi ne'e maka ita bele dehan katak ita bele foti medida. Por enkuantu agora, medida ne'ebé maka semera foti, maka ko'a saláriu, ne'e ko'a saláriu imediata. Kada fulan, kada fulan, ministériu hotu-hotu hato'o nia lista prezensa ba Komisaun Funsaun Públika. Iha ne'ebá kuandu la asina, falta, husi ne'ebá ita ko'a imediata. Ne'ebé, kona-ba sansaun ba ko'a saláriu tanba falta ne'e ita la'o hela. I hakarak informa mós ba funsionáriu hotu-hotu katak iha regulamentu dehan katak se ema ida mak falta konsekutivu 21 dias, ne'e lori ba demisaun. Ou falta 31 dias por ano, koletivu por ano, ne'e mós lori ba demisaun. I loos duni, ita funsionáriu lubuk ida ne'ebé mak hetan ona demisaun, tanba falta ne'e. Tanba ne'e falta ne'e, iha konsekuénsia rua. Konsekuénsia ida mak sei ko'a saláriu por mês, iha konsekuénsia seluk mak bele lori ba demisaun. Nune'e ho kestaun hirak ne'e, Komisaun Funsaun Públika mós iha ona planu atu kontinua dijitaliza mós lista prezensa no kria sistema ne'ebé adekuadu atu nune'e fasil hodi kontrola funsionáriu sira. Tuir dadus husi ekipa konjunta ne'ebé mak rekolla husi instituisaun Estadu sira, funsionáriu hamutuk 15.000 resin mak komete irregularidade, hanesan la tama servisu liu loron tolu ba leten, sein justifikasaun. Adérito Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.